¿Sabes lo que le va muy bien? Al café. ¿Qué? Una tarta. Joder, que sí. Pero yo no sé si esta tarta, porque la historia es de traca, ¿eh? Os voy a leer. Tarta de boda conservada durante 50 años. Ya te Nada digo, más. eso ya lo vimos. Nada más y nada menos. Alucinad. Es un trozo de la tarta nupcial, pero de hace 50 años. Los mismos que llevan casados Didi y Josemari. Y aparentemente se ha conservado bien. Básicamente porque está hecho de fruta y alcohol, que de por sí conserva bien. Pero básicamente está conservado en film, nunca en el congelador. Siempre en la parte baja del frigorífico.